Umunyakenya akaba n'umunyemari ukomeye cyane Lloyd Ndungu ushakishwa na leta y'u Rwanda yarekuwe by'agateganyo ko yari yarafashwe avuye muri Leta Zunze za Amerika akaza gufatirwa i Nairobi akigera ku kibuga cy'indege. Kuri wa mbere rero tariki ya 7 Gashyantare urukiko rwo muri Kenya rwarekuwe by'agateganyo umunyemari wo muri Kenya ufite ikigo gishinzwe guteza imbere imitungo itimukanwa DN International ushinjwa uburiganya mu mushinga wo kubaka amazu yo guturamo yakoze mu Rwanda mu myaka 10 ishize. Nathan Lloyd Ndungu umunyakenya ufite ubwenegihugu w'Amerika wari ufite DN International itakiriho mu cyumweru gishize yafatiwe i Nairobi kubera ibirego by'uburiganya akurikiranwaho mu gihugu cy'u Rwanda. Ubushinjacyaha bw'u Rwanda burashaka ko uyu mugabo yoherezwa mu Rwanda kugira ngo abazwe ibyaha bivugwa ko yakoreye mu gihugu cy'u Rwanda. Icyemezo cy'urukiko cyari giteganyijwe gufatwa ku itariki ya 4 Gashyantare kimuriwe ku wa mbere tariki ya 7 Gashyantare. Nk'uko amakuru abitangaza kuri wa mbere yerekwa by'agateganyo ku ngwate ya miliyoni 1 y'amashiringi ya Kenya ni hafi miliyoni 8 ndetse no 700 by'amafaranga y'u Rwanda. Amakuru avuga ko kugeza kuri uyu wa mbere nyuma ya saa 6 yarafungiye kuri sitasiyo ya polisi ya Gigiri i Nairobi ategereje ko arekurwa. Uru rubanza rero rugomba gusubukurwa ku itariki 28 Gashyantare nk'uko byatangajwe. Mu cyumweru gishize Lloyd Ndungu yatawe muri yombi ageze i Nairobi bivuga ko yaraturutse muri Amerika, yari ku rutonde rwa Interpol rw'abashakishwa nyuma y'impapuro zo kumuta muri yombi zashyikirijwe abategetsi ba Kenya muri 2018. Muri 2017 abantu bahoze batanga ibikoresho cyangwa se baguze amazu muri kiriya kigo batangiye ikirego gishya gisaba ko hishyurwa ishoramari ryakozwe mu guteza imbere umwe mu mushinga w'amazu wa DN International Green Park Villas mu karere ka Gasabo Kigali utaruzuye. Ku itariki ya 3 Gashyantare umuvugizi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ubushinjacyaha NPPA Faustin Nkusi yatangarije ikinyamakuru The New Times ati turakurikirana urubanza dufatanyije n'inzego z'ubutabera za Kenya kandi dufitanye imikoranire y'ubucamanza nabo nk'uko yabigarutseho. Muri 2007 DN International yahawe inguzanyo irenga miliyoni 800 na Fina Bank yo kubaka amazu 28 mu murenge wa Masaka Kigali. Muri Mutarama 2010 DN International yatangiye kandi umushinga wo kubaka amazu arenga 50 yo guturamo yagombaga kurangira mu mpera z'umwaka. Umwaka umwe nyuma yaho Lloyd yarafashwe afungirwa kuri sitasiyo ya polisi ya Remera i Kigali mbere yo ko aza guhunga igihugu muri uwo mwaka nyuma yo gutangiza iperereza ku birego by'uburiganya. Mu Gushyingo 2011 byagaragaye ko abantu 19 barimo abayobozi bakuru ba leta baguye mu buriganya maze biyambaza Perezida Paul Kagame. Ku itariki ya 2 Gashyantare nibwo Lloyd yashyikirijwe urukiko rwa Nairobi nk'uko byagiye bigarukwaho. Mu yandi makuru mucamanza Masanche yavuze ko ibiri kuba ku Banyarwanda 8 bari kwirukanwa muri Nigeria akaba yabigarutseho. Uyu mucamanza rero w'urwego rwasigaye rurangiza imanza z'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa Arusha Joseph Chiondo Masanche yategetse ko Abanyarwanda 8 baheruka kwirukanwa muri Nigeria basubizwa ku cyicaro cy'uru rwego yarusha muri Tanzania. Gusa kubwe ibi ngo bishobora kwitwa uguhonyora uburenganzira bwa muntu. Mu nyandiko y'icyemezo cye umucamanza Chiondo Masanche yise iki kibazo akaga, yongeraho ko Nigeria yishe amasezerano yagiranye na ONU ubwo yemeraga kwakira abo bantu. Umucamanza Chiondo Masanche yavuze ko ibyakubonekaga nk'icyemezo cyishimiwe n'urwego na leta Nigeria ubu cyahindutse ibishobora kuba ari uguhonya uburenganzira bwa muntu. Abanyarwanda nabo ni François Xavier Nzuwonemeye, Prosper Mugiraneza, Anatole Nsengiyumva, Proteze Giranyirazo, Alphonse Neziryayo, André Ntagerura, Tarisise Muvunyi ndetse na Inosa Sagahoto. Mu Gushyingo 2021 mu kanama k'umutekano ka ONU leta ya Nigeria yemeye kwakira aba bagabo. Gusa hashize ibyumweru 2 ihita isohora inyandiko ibategeka kuva ku butaka bwayo mu minsi 7 ku mpamvu za diplomasi. Leta ya Nigeria yavuze ko yafashe icyo cyemezo kubera impungenge zerekanywe na leta y'u Rwanda kukuba kw'abo bantu ku butaka bwa Nigeria. Abo bagabo bavuze ko bambuwe ibyangombwa byabo kandi bagafungirwa mu nzu mu gihe ngo bari bategereje kugira ahandi berekeza. Mu cyumweru gishize umunsi umwe mbere yuko igihe ntarengwa bari bahawe na Nigeria kirangira, Inosa Sagahoto yabwiye BBC gahuza imiryango ko bataza aho bazerekeza. Ati mu kwisubiraho ikirukana abo bantu umucamanza Chiondo Masanche yavuze ko Nigeria yishe ingingo z'ubwumvikane
yari yemeye igafata umwanzuro yonyine itamenyesheje ruriya rwego. Urwego nirwo rufata mu nshingano abarangije ibihano byabo kugeza babonye ibihugu baturamo nk'uko bisanzwe bimenyerewe. Abanyarwanda 8 birukanwe rero burundu ku butaka bwa Niger bagomba gusubizwa i Arusha mu gihugu cya Tanzania. Perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye mu mpera zindi twaraye dusozereye yarabonanye n'urwaruka rwikorera ivyabo mu Burundi. Muri iryo huriro rigira kabiri rw'urwaruka rwikorera utwabo rugera ku 2,000 abaryitabiriye baragarutse kuri zimwe mu ntambamyi bahura nazo mu kazi kabo ka misi yose. Inkuru tubazumenyesha makuru wacu Pierre Claver niyo nkuru ari Kigali mu Rwanda. Urwaruka rurenga 2,000 nibwo rwitabiriye ihuriro rigira kabiri ryabereye mu gisagara ca Bujumbura kuri uyu wa kane rigenewe abakiri bato bikorera utwabo. Umukuru w'igihugu Evariste Ndayishimiye yitavye iryo huriro akanaryugurura ku mugaragaro. Yavuniye akagohe uwo rwaruka agwereka ibisata bitararonka ababishiramwo imitahe yagije. Amazi y'u Burundi genda wimbe ariho hose ucugira Rusengo uza gusanga ari amazi anyobwa adahinguwe. Shaka mufate i Dubai muze murabe ibityo y'amazi igugwa ngahe. Igugwa amahera aruta ayo we ugurira itiro ry'igitoro ngaha mu Burundi. Kubika ka Murundi arashora ayo mazi. Uburundi bumerako vyose bugaca bugira imvura. None kubera iki uburimye butatubesha? Abanyamahanga bose bobuhurumbira. Ndabasavye ntagire umurundi azosubira gutuka igihugu ciwe. Urazotuka umuntu muganto dutuka igihugu cawe. Mu Burundi ni igihugu abasaza bo kwisi yose bashaka kuza kuruhukiramwo. Dufise amariba y'amazi y'amashuha 26 muri iki gihugu. Nimwiyumvire twoyatunganya. Murazi ko ajya amazi ari umuti. Ndababazwa cyane n'abiyita abagwiza tunga biriko barimba ubutare bw'u Burundi babujana hanze kubugurisha ntitwigere tubona ihera ginje mu Burundi. Rumwe mu rwaruka rwafashe ijambo rwashikirije intambamyi bahura mu migambi yabo yo kwiteza imbere no guteza imbere igihugu. Muri izo harimo amakori y'umurengera, kubura imitahe n'ibindi. Hoba exoneration ku matax kuba entrepreneur tukiri bashasha, kubera ko rimwe na rimwe usanga amatax canke ama impôt ari menshi ku mu jeune entrepreneur agitangura. Hari ama entreprise ashobora kuvuka mais d'ici une année ugasanga nta yagihari. Ntituvuze ngo mukureho, ariko mu myaka ya mbere murabe mudutezurire. Umushikiranganji w'ubudandaji n'amahinguriro Chantal Nijimbere arafise ica hano rugwaruka kugira ngo rurengere izo ntambamyi, harimo kwijukira gukorera hamwe no gukoresha ibihingurirwa mu Burundi, made in Burundi. Mumenyane, mufashanye, mugire chance experience, mushobore kuzamurana, mwongere mushigikirane, tukishorera twebwe nyene tugashorera ibyaranguwe n'urundi rwaruka bene wacu. Nta kibuza yuko n'imiburiburi ayo machips duhingura, ayo maji duhingura, none ko turi 60% des consommateurs, habuziki kugira ngo tube 60% de la clientèle de nos produits. Aho ni harakabaza. Umukuru w'igihugu Ndayishimiye yabemereye ko intambamyi zimwe agiye kuzitorera umuti. Turiko twubaka bijya bigo byo gukarishiriza ubwenge ugwaruka. Ikigo ca mbere turizeye yuko uwo mwaka uzohera cyatanguye gukaririza ubwenge ugwaruka rwa mbere, exoneration. Ivyo twarabibonye yuko koko hariho abakeneye exoneration, mugari abandi nabo bakeneye exoneration bwa gusahura. Natanze akarorero k'amashirahamwe ashika 50 yarose exoneration y'imiliyaridi 96, muga muri imyaka 3 iheze ntibarigera batanga amakori ashika n'imiliyaridi 3. Ubu tugira dushireho umugwi uzosuzuma neza ibijanye n'ama exoneration kugira ngo exoneration ironkwe koko n'ugiye kugwiza umwimbu afitiye akamaro igihugu. Ikindi no basaba murakwiye rero ko mwoza muragira urunani rw'abahingura ibintu bimwe kugira ngo muronye umwimbu munini mushobora gushora hanze. Ikindi
nuko mu bijanye n'uburimyi n'ubworozi canke ndetse na mwebwe mugira amahinguriro leta itegerezwa kubaha aho mushinga amahinguriro yanyu canke mukorera ibikorwa vyanyu bijanye n'uburimyi. Rusansuma iheruka yakozwe n'ikigo cy'igihugu kiraba ibiharuro bikoreshwa mu migambi ya leta Istebu yerekana ko Burundi bugizwe n'ibice birenga 60% vy'ugwaruka. Abitavye iryo huriro ry'uyu mwaka w'ibihumbi 2022 barahuriza hamwe ko inguvu zabo zigiye hamwe zoteza imbere igihugu. Ahandi naho umukuru w'igihugu yabahamagariye kwirinda abanyepolitike bo batesha umwanya bashaka kubata mu ruduri. Perezida Ndayishimiye yabibukije ko benshi mu banyepolitike baba beshesha amaronko kugira ngo bashike ku nyungu zabo gusa, mu nyuma hakaduka injyane za politike zitana ibintu n'abantu mu bonse rimwe. Pierre Claver Niyonkuru, Kigali, ku bw'Ijwi ry'Amerika. Pierre Claver Niyonkuru urakenuye. Amakuru yacu duce tuyabandaniriza ku ikete ry'umushingamateka wo muri Republika Demokarasi ya Kongo yitwa Claude Misare yandikisha mu mpuzamakungu ONU ari habimwe mu vyemezo ahagaze ko mu kuvuga yuko igisirikare c'u Burundi gifise uruhara mu bwicanyi bw'abasivile mu misozi ya Uvira, Fizi na Mwenga iri mu ntara Kivu y'Amajepfo. Inkuru irambuye kuri iryo kete na mugenzi wacu Vedaste Ngabo. Muri ibaruwa y'impuruza Depite Claude Misare Mugomberwa yaraye maze agenera kopi inzego zitandukanye zirimo n'ibiro by'umukuru w'igihugu cy'u Burundi, agaragaza yuko igisirikare cy'u Burundi kije ku butaka bwa Kongo kandi ko kiri guhungabanya uburenganzira bwa muntu. Muri iyo baruwa avuga yuko imigwano imaze iminsi ibera mu misozi ya Uvira na Mwenga hagati y'igisirikare cy'u Burundi n'inyeshamba za Red Tabara zigwanya ubutegetsi bw'u Burundi yagize ingaruka